Parlamentu Nasionál aprova proposta lei orsamentu retifikativu tinan 2023, ne'ebé ho montante kuaze millaun 2 dólares amerikanu, iha faze jeneralidade. Tersa-feira semana ne'e, Parlamentu Nasionál aprova lei orsamentu retifikativu iha faze jeneralidade, ho votus a favór 41, kontra 0 no abstensaun 23. Iha proposta lei orsamentu retifikativu, governu halo lei alterasaun dahuluk ba lei númeru 15/2022, loron 21 fulan Dezembru, kona-ba orsamentu Estadu tinan ne'e, no lei númeru 2/2010, kona-ba enkuadramentu jerál Estadu no jestaun finanseira públika, no alterasaun daruak ba lei númeru 2/2008, loron 30 fulan Juñu, lei tributária. Orsamentu retifikativu ne'e, governu konstitusionál dasia aloka ba kategoria 5, kompostu husi saláriu vensimentu, iha tokon 400 resin, bens servisu ho montante tokon 300 resin, transferénsia públika iha tokon 500 resin, kapitál menór kuaze tokon 50, no ba kapitál dezenvolvimentu ho montante tokon 200 resin dólar amerikanu. Portantu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba partisipante sira-nia kontributivu ne'ebé fó ona hanoin luan ba nonu governu hodi haree ba tinan 2024, no Estadu bele funsiona nafatin to'o iha fulan Dezembru. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.